Tahukah kamu guys, hanya nyamuk betina yang menyengat manusia dan hewan untuk mengambil darah. Mereka perlu menelan darah untuk menghasilkan telur. Ketika nyamuk menggigit orang dan hewan yang terinfeksi, mereka terinfeksi mikroba seperti virus dan parasit. Sementara nyamuk jantan dan betina makan nektar dan getah. Hanya nyamuk betina yang menggigit karena mereka membutuhkan protein darah untuk menghasilkan telur mereka. Pada nyamuk betina, bagian mulut ini menembus kulit seorang atau hewan dan menghisap darah. Proboscis nyamuk jantan tidak cukup kuat untuk menembus kulit dan nyamuk jantan tidak makan darah.